Адунеи зегьтәи адопинг-ҿагыларатә маҵзура аихьыԥшым акомиссиа Урыстәылатәи аспортсменцәа адопинг рыдыркылон ҳәа алкаа ҟанаҵеит. Уи иаанаго Урыстәылатәи Олимпиатә еилакы 2018 шықәсазы Аладатәи Кореиа ақалақь Ԥхьынџьхан имҩаԥысраны иҟоу Олимпиада аҽалархәра азин амаӡам ауп. Иахьа имҩаԥысқәа аусқәа абри ишаҿу, Швеицариа, ВАДА аилатәароума, значит, аурыс аспортсменцәа олимпиатә ахәмаррақәа рааны, Северная Корея ҳәа ирҳәо, Южная Корея ҳәа ирҳәо аҟны анамышьҭрақәа егьиқәа зегьы изыхҟьаз, сгәы иаанагоит, аполитика аганахьалоуп зегьы еиҳарак иахьыҟоу. Но аполитика аганахьала ишыҟоу иара иаартны иубоит уахәаԥшыр. Спорт ззымдыруагьы дахәаԥшыр иҟарҵо. Ара иҳәан уажәраанӡагьы, аурысқәа аспорт иалоу Урыстәылатәи аспортсменцәа рыда уаҳа аӡәгьы дгәарымҭаӡо. Уажә ирбама ари, иацоума, жәацоума ари, иахьоума, уаҵәоума, уи аангылашьа амаӡам. Ас ишгәарҭоз, абри аполитика ыҟамызҭгьы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирылоу аспортсменцәа ирымдыруа иалкааны, урҭгьы ирацәаны игәарҭозҭгьы, ариаҟара ацәажәара ҟалаӡомызт. Жәларбжьаратәи олимпиатә хеилак иҟанаҵаз аҳәамҭа ашьҭахь Урыстәылатәи аспортсменцәа азин рымоуп Олимпиада аҽалархәра дара рбираҟи ргимни ракәымкәа, еицырзеиԥшу олимпиатә бираҟ иаҵагыланы. Валери Аршба игәаанагарала, Урыстәыла аспортсменцәа Олимпиада иалахәхароуп, рхатә бираҟ иаҵагылан акәымзаргьы. Ус иахәҭоуп даҽазныкгьы адунеи зегьы ддырбарц азы ирылоу аҟыбаҩ, рпрофессионалтә ҩаӡара. Ҳара иаҳҳәо уи ҳа ҳазыӡбаӡом, иаҳҳәап, ари ацқьа, допинг ҟазымҵо ицароуп, ма имцароуп ҳәа ҳа иаҳҳәо ҟалаӡом, аха ҳа ҳгәаанагароуп иаҳҳәо. Уажәы аспорт аҟны аус зухьоу, аспорт иалахәыз ауаҩы идыруеит заҟа џьабаа амоу абри аспорт. Заҟа олимпиатә медалқәа угарц азыҳәан, ма чемпион мира, Европа аума, аџьабаа дуӡӡа амоуп, аџьабаа иамоу, абриаҟара аџьабаа баны, ирыцҳами аспортсменцәа, шәымцан ҳәа роуҳәаргьы ҟалаӡом. Ахьӡ ҭыжәгароуп, иҵегь еиӷьны шәықәгылароуп, идҳарбап, заҟа ҳспортсмен ӷәӷәацәа ҳәа рҳәаны ирышьҭыр, иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Агимн амҳәеит, агерб, абираҟ ҟалаӡом, аха зегь дроуп, Урыстәыла дшааз, Урыстәыла граждане России ҳәа усгьы иҟами. Сгәы иаанагоит ирышьҭыр бзиан ҳәа. Иубартоуп Жәларбжьаратәи олимпиатә хеилак аусура аполитика ишадҳәалоу, Урыстәылатәи аспортсменцәа адопинг рыдыркылоит ҳәа ирҳәо шҵаҵӷәыду азгәеиҭеит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Рашь Хәытапа. Иара игәаанагарала, аурыс спортсмен заҟа дыргәаауа аҟара имчқәа ӷәӷәахоит. Урыстәыла акоманда ҳара ҳашьцәа ркомандоуп, иқәгылазаалак, закәытә милаҭзаалакгьы ицароуп уи Олимпиадаҿы. Убас сгәы иаанагоит, рфлаг рхагыламкәа аиҳа ибзианы ишықәгылоу здыруа сара. Избанзар, уи цас апринцип иатәуп ари. Ари аурыс иганахьала иуҳәозар, заҟа дургәаауа аҟара убасҟак иаҭахуп. Урыстәылатәи аспортсменцәа олимпиадақәа рҿы рықәгылара еснагь адунеи зегь аҿы аинтерес ду аҵоуп. Сынтәатәи олимпиадаҿы аурыс спортсменцәа ирзыԥшуп аспорт ԥшӡа бзиа избо, аполитика иалам, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа аӡәырҩы. 2018 шықәса рзы олимпиатә хәмаррақәа мҩаԥысуеит Аладатәи Кореиа февраль 10 инаркны 25-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.